Ben bir hayalin peşinden koşarım. Bağrımdan çıkan çınarı kızıl elmam belledim. Çok gözyaşı döktüm. Ter yerine kan akıttım. Gördüm ki düşümü düşü bilen, postu değil yurdunu düşünen Orhan Bey'dir. Babam Ertuğrul Gazi'nin mührü gayrı sendedir. Sen başımızdayken vekile ne gerek var? Bu vekalet değildir oğul. Beyliğin, postun tarafımdan oğlum Orhan'a devridir. Orhan'a devridir.